Ӧӧркі чӧп президиумының тиистігі чыылиинда республиканың пӱӱлгі бюджетінзер алызығлар кирілді. Хакасияның парызы Москвадаң килген 300 миллион ахча сылтаанда ӧс парыбысты. Ол ахча аймах киректерге позыдалча: кӧзідімге, 10 миллион аал хонина хабызарға, 5 миллион кенек олғаннарны имнирге. Хорадығларны алза, чал ахчазының тӧлеглеріне хоза 63 миллион кӧріл парған. Муниципальный пӱдістерге 113 миллион ызылча. Ол санда 42 миллион дотация паза ӧкіс олғаннарға 36 миллион. Русалдаң 98 миллион кірген. Ол ахча палыхтығ суғдағы ФАП-ты тимге сығарыбызарға, Индіркі Сиирдегі паза Ӱстегі школалар пӱдірине парча. Паза пӱӱл пу пірігіс хабазиинаң Хубачырдағы поликлиниканың хыры сығарыл парар. Спонсорская помощь килген имедең, Русалдаң. И аннаң олар 10 миллион пирчелер пу поликлиникада. И тіптеннер, что кӧмес-кӧмес пу ахча читер, мына піди ӱчінҷі этажты пӱдір саларға. Республикада хости орных парған аал чӧптерін алғыдар чӧрім пасталча. Пу киректің пастағҷылары полыбыстылар Пиидегі паза Новотроицктегі аал чӧптері. Олар 2018 чыл тоозылар тусха прай кирек пічіктерні иттіріп алған соонаң піріктіріл парарлар. Че сағам полғанының на алымнары пар. Пастағҷыларға удур парарбыс, таныхтаан финанстар министрі. Кредиторка кӧп пу муниципалитеттернің, Пеедең и Новотроицк, мына піди объединение полар нооза. Иди сағынчалар, законопроект уже пирібіскеннер, пирібіске ӧӧркі чӧбінзер. И вроде теен, что обязательно мына піди пу кредиторканы тоже тӧлепчелер. Абаза город хоных экономика тилізі саринаң алнында парчатхан территориялар санына кір парған. Мында наа пірігіс тӱстеп алған идінҷектерге налог тӧлирге льгота кӧрілче. Андағ закон проектін чарыдыбыстылар президиум араласчылары. Сағам Абазада 10 пірігіс тӱстерге сурыныс кірген. Ідӧк пу территориялар санына кіріп аларға сорығ город кӱстеніс итче.